Hey guys, joto no lam sogo hanya hai norong nan tega sa katal vlog ang ke norong bahai tong bai sabadi kha khayo kaham na tong na hanai ge I ang bo kaham na tong go ang ke chungka tini tewai sa durga puja na nya bagai se koi ready ngi tong lai kha moi ko to amo hangke bakrai ko ta suda ki sa khai ro hodini sawang ka ba bo khai jagai tong ta ke ang to pai jak ge bai song to pai akong ko borok no ang video khai jong ada ge ko ang ke pai kha na ye di tini lok sung kom ti hai first day to ang kurti chumka hai ada ke tini gang ka ang top pai jeans kanchine hnuan chukata giamon nai di ani tinin video no norok pulan simpai thik jor nai tong di skip ta khaji skip khai ka hangang ke norok aram nang jagalak nai amon bagi skip khai wi nai di ge ko yang ka moi pai kya yang ona ni gede moi besek ke beri ham dong yang pai bo askan beri ham jak bor ke beri nyai thong jak tini ge moi ko te mai mi besang ko to chung bak su guri ria borok gang ke kise sori hamya ang jak am bagai gana joran thangsine borok gang ke astobol ma joran na thangsine gudung no phonok te ta ge chung ka ta bang Chandrapur side to thang tong goi ko te sok pai ka sing yang Chandrapur mar nya bes kang ta mo go jaga mo sai tong layo khamrok ta mai ka mo na ang askara aram nang jak ta to bro jak ne ang or jaga ne video rok ti se chok ngo ge narok bahing jak comment khai se ba yam ti ke mo samung wai sapun nge ko tini no first time ge te se tini no yang go pula nai jago ta asuk dini ga yang roga asuk nai ji ga ang nai ni jo jaga mat khan nai chuk chuk su ga ang bisingo te bo nek nai chong nai to bus kang sa sung nai to ke bisingo te bo nai chong nai heda ge nai nai di bus ka nai chong nai to hinge norong na ang habi phono ga na nai ni do bahing jaka norong comment khai sari tera nai chok jaka ang tabu habi phono ga na iko yango hangang ka tal bu phango tok bo thop ke reja ke bisingo tok bo tongo do ge angam to phono wi malia nong na kaham ke video bu jage phono malia ge jaga wa bu phang tong ma log logi tok bo thop to ni ka tok bo thop ni log logi tok ni khorang bo reja ga amo to khanari malia ang nong no tam ni ba ga ani background no gan ta moi tongo gobang manga ga copyright khalani si ang o jaga mar khono ana chokjak soka sikana chokjak ni saisi la porikha nani gadi pora motai bosida rang sakai ga sanam jak norok to na chokjak comment khaisari giyang saka wong ga tamjan fori rok jak yang gana ka murti chikon ka tangjak da photo rok bujaga na hama sa suk bujaga si malia borok gobang mai di baje jaga thanga jaga na borok khanyo gobang manga video sen se asa khai malia na di hanya video khagen ke basang yak phono kanai bokhorok phono kanai ga ba jaga bisingo na jeng moi bekani na hari ko video ro khai tong borok go mane ti tam khanya bana kono mote ke jisko puno video lo ma khanya bole hene hai ni video ro khai tong layo ge tabung ge jeng ko toron songo sok pai kya mohong ge kaisa school bus kangono tangota pendal ge जों थाइजों नाय माने आगाना वनो नायनाय दिया जागा नि मताय रक बाहिं जाखा आंखो नाय थक जाखा बेबक जागा नाय थक जग आं मताय रक जगं के पेंडल पर सिंपल का तांग जक सिंपल नि बेसिंग पन आं अनेक नाय थक जाखा गे नरक त नाय थक जाखा सबाय दि जद जागा नांग मताय फोनो गान दो माने जे नाय मानसाक आं नंग न फोनो गान कमेन्ट खाय सारि ब जागा नि बेसिरबाग मताय नाय थकुखा ग जागा ब बरक गोबां म अनेक न tabo hingke jeng iko te kaisi jaga sok pai leo kha jaga naine hanai mo ba thachung ang nong na phuni ga torun songo club hene e amoni gana wono beshirbag jake kisi sahimna nango ta ge norok ta ani first blog no khona he dang amono phunok jak jeng salo yang tei gari kai phepura ang nong na video khai phirang mane ge tini hingke to jeng naine hani phaile ge hora nai horni bai salni besak different tong salo ta sak nai chukone hor to lighting bai nai thukui tongo ge jaga hingke cherai cha tei jak khare pora kahama angjak sukango jaga nai thukjak mani get jeng tabuk o jaga habine lene borok gobang phono nanyang bosung thanga ta boskango se pora ekdom naithok ga ba phono gan do nog na ang bosaka borok bangka pora yang askana borok gobang ma pora angki yang boskango hangka su borok bangya na sen tongo ta ga ama se tamaka eng se pora hanyo line kolok mo ga ba angka asak tamjan hain thang da monya nanya da naya ni singdong go bakha bangai tong ka sing serap se jaga na pas tong ka nai mon da sana nai da sana ne borok gobang ma di ba go onya jaga bo nanya nango tabu ko jeng ko line kolong ma jaga na ba sa line kha nanya mo song sugang ga ba borok go phon tei tam khanya ba line ron phon ma na sine bele jot jaga na amte hain ke nu yang ga ba ka chanai ba le nyo ko hawi tong ka ke no rang nai tong ni enjoy khai di tini na ani vlog no nai ge nong no phono ga na te bisingo te ba kaham tong go ke no rang nai tong ni
जोंखो पहिलाव वानसखा दं ora hamase motai sikori nya hanai jang kenoro khoroksa o jaga murti rijak nukhana chatui jakhaye inke bini bagai simi se swijak na hani wansuk tongo inke amase yang sajana amase o mayo aska motai kahama ka tangjak nainai di pura sakaroga ekdom naithokjak suka ang pura ekdom uncommon o jaga ni hai o jaga beshir bak naithokjak suka ang inke oro hingga angke iko tamne kagos bai swnamjak yang sajo kisa tamjon hai ki kagos bai swnamjak ta inke nainai di motai naithokmani o mayo o jaga aska naithokjak ang pura ekdom best hwnchok mankata inke tabe kiko tekisa jaga se sokpai oka jeng pura gana club yadi ba obo hingga ke himte te naifekya pura ekdom gana ka aram nang suka ang kenai di o jaga pura lighting rok pura kahama bisingo nainai laba pura hanya lighting bai jilik milik jake naithokjak suka ang o jaga ni motai bo onek no naithok o jaga hingga ke duita ka motai takjakta ge yang sajo botong yang sujaw motai kaisi tongo dong ke yang sajo bo motai kaisi tongo ang no funo gana tabo kha chung iko chitoranjon no sokpai tongphaleoga first day o to chung nukliya borok kwbangma hinui bisingo habunai liya ta hingka tini haino hai second day o chung naina hini phaika ta aram nai hai nga diba motai nok simi naikha hingke haini bagai chung teisa hayoka tini o jaga o hingke o jaga tini gwnai thangsini hinui moi bekini hableka ta bai te bai chikon ka haibai dong hingke chung moi bai ang simi habui tongo ta o jaga bo line kolokma kha maromo naithokjak suka naiya puru first day o nugyani bwkha aram nai yang tongmani tabuk nugui pura aram nangai thangka naila bisingo bwswk kahama ka tangjak. tabo kha chung iko chitoranjon ni motai rok naibima pore college tilao phailekya himang no onek lengkha hani o jaga srapsa asuk laina hani achukui tonglai kata gatui bo phai tongo gatui ni thanda nobar rok phai tonga diba gana o bwswk aram nang tong hane a jaga na srapsa achukui tonglai mani ge achuk laiba pore chung iko motai naina phailekya agartala o je motai ni mani ang yang college tila side waisa pono naije ongka tini no first buini status rogo naithok nubu hingga gaba ang bo naina hani phaikata o jaga haimase video khaya tong somalia angke video khanya no onek no salary tongman do giam de hai motai pendal naithok nugui sable video khaya tongmanai bahe da angke ma khaipiu ka ang ge tabuk ang no bisingo hawi funaga no a jaga ni motai rok bomti hayangkha nainai di pura kahamang jok o jaga bo onek no borok kwbangma je ko usi palayang tongo je jaga thango a jaga no borok khanya bangmani jesuk pono hordi bor phono jongoi tongni barte ekta rok phon tam tong ta sakan borok bang hor te borok bang roksta ge salogo phaige simi se aram nangnai nainani ai pona salong ka to lighting rok rei amti pendel rok naithoko nugalak ta ke motai to kaham kana naimanai tabo kiko chung tekisi jaga sokpai kya mo hingke boys boarding school gana ni onek no naithokjak ang o jaga motai gori tongnai nai labak pura naithok ekdom kahama angjak nainai di o jaga bahai ka tangjak oro ke sida gori ni bai rojak ta hingke nainai di gori mamang o jaga hingga ke asuk tamjak do hingke o jaga hingke ekta rok tamjak oro ke duita tamjak gori ni pono thik kari tangke gori no tui o jaga motai swnamo do tabo kha chung nogo thangai tongkha tini asuk video rok khaimani lengkha first dino se asuk kwbangma naijak second dino asuk naimali yak nok sabai kya ke tabu chung nogo sokpai chamin chananai tongo ke tini video as jorate ning sinai bahing jaka comment khaisa bai di tei jotono na hambai ani video no pulan sim paichuk jornai tong bagai.